Hk'e k'o yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi 13 nyi 8 ha pa, awˬ gu ha pa 2567 hk'aw awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ve law k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ law mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ leh mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw paˇ oˇ paˇ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ ha kaꞈ nyi a nyi sheˍ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyiˉ te a ve mehˍ le, nyiˉ ve chi 170 เปอร์เซ็นต์ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ a ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ leh, miˬguiˬ liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh le nyiˉ te a ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Nyiˉ te a ve chi lehˬ shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ iˉ kaˆ lawˬ le, อำเภอปาย hpawˇ ve iˉ kaˆ lawˬ maˇ k'oˆ le, อำเภอขุนยวม hpawˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lawˬ luˉ g'aˇ hteꞈ luˉ yaꞈ la le nyiˉ nehˆ te leh iˉ kaˆ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Suhˆ k'aˉ suhˆ hpaˍ kaꞈ luˉ tsuhˇ veu laˇ leh, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ti mi hk'aw lo kaꞈ loꞈ la leh awˬ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ awˬ ve yoˬ. Aˬ teˇ hkui sa taˇ chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, ภาคอีสาน hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 160 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 140 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ loꞈ la ve lehˬ 140 เปอร์เซ็นต์ hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Le chaw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 13 nyi yoˬ le. Hk'e k'o 13 nyi taˍ leh 18 nyi, 8 ha pa awˬ gu ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law mehˍ. 160 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te a lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 16 nyi taˍ leh 18 nyi ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le 16 nyi taˍ leh 18 nyi htaˇ law mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le hk'a shuˍ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve yoˬ le. 16 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ le กรุงเทพ hpawˇ law k'o yaꞈ nyi taˍ leh le 15 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ ceˇ mehˍ. 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 16 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ ha pa 8 ha pa leh sawˉ 1 ha pa 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ.